Giorgio! Guardate il culo di Giorgio! Ma guardi se mai sceppé metterla! Dai te che niente! Fittino te piga! Fittino! Ehi! Dio porco, vada mai sceppé! Giorgio! Guardate tu! Guardate che te piglia! Guardate la mucera! Vedi il cazzo ma! Ehi! Guarda Dio porco! Guarda Dio che! Guarda come me usare! Basta! Basta! Mi viene dal telefono alla guardia! Guardate Dio porco che c'è tre a fare! Guardate Dio porco che c'è tre a fare! E qua ti adoro! Non sono poveri eh!